Prova di qualifica numero 3, squalificato, numero 2, squalificato.